Yesɛa aẓar. Waqila ad ɛeddiɣ ad d-kkseɣ wigad-agi, ad t-ẓẓuɣ, atah. Yesɛa aẓar. Mačči yemma d taɛerfit, xaṭer ad wen-d-iniɣ yelha mliḥ mliḥ i ṣṣeḥḥa. Nezmer ad t-nexdem di kulci, nezmer ad t-nečč ula deg la salade, xeddmen-t medden ula d la salade dagi ihendiwen. Wigi zik ur ssineɣ ara, ttafeɣ-t, rennuɣ-t akkagi i winnat akkagi, fama i la salade ama, mi ur ẓriɣ ara yesɛa lfayda aṭas aṭas. Ha-t-aya tura ad t-id-nexdem d asexlaḍ neɣ d ameqfun neɣ mkul yiwen amek i t-id-yesṭenṭaq. Am akka wen-d-nniɣ, swejdeɣ-awen-d, nniɣ-awen-d d acu d irkelli isufar i ilaqen ara s-xedmeɣ. Yeɛni mkul yiwen amek i yebɣa tameqfult-ines amek i ilaq ad d-teffeɣ. Nekkini bɣiɣ-tt ass-agi s lulli lḥiqa, lleft, tifelfelt, ẓrudya, ṭumaṭic, lbaṭaṭa. Ccɣel d ameqful s isufar irkelli, yeɛni d acu d zzayed kan ara yilin. Taḥcict-agi, nekkni di tmurt-nneɣ, neɣ nekkni di taddart-nneɣ, d lɛib ad t-id-nini wawal-agi. Mi d waṭas i t-id-yessenṭaqen akken nniḍen, yesɛa ajeǧǧig. Ajeǧǧig-agi, ur ẓriɣ tagi d zzerriɛa. Ma d zzerriɛa ad waliɣ, yezmer lḥal ilaq d tagi ara teẓẓuḍ, neɣ wellah ma ẓriɣ. Ur wen-d-nniɣ ṣṣeḥ. Ad s-rnuɣ tibifas. I tura ad ɛeddiɣ, ilaq-iyi ad d-kkseɣ yakk wagi yesɛan aẓar akkagi, ulac ad gluɣ yis. Yernu ur wen-d-nniɣ, axxam-nneɣ mi nruḥ ɣer tmurt, sɛan-t, ẓẓan-t, yeɛni d acu mačči aṭas. Ṣafi, ccɣel ukreɣ-asen-d akkenni waḥed tlata neɣ rebɛa akkenni. Nniɣ-as ad d-awḍeɣ ɣer dagi, ad t-ẓẓuɣ. Ẓriɣ belli yella dagi iɛum. Mi akken i d-wwḍeɣ ɣer da, ccɣel ur d-yessaweḍ ara. Ɣer weẓɣal-nni irkelli n ubrid mi d-nruḥ, rnu yeɛfeǧ irkelli deg wayen i d-wwiɣ. Dɣa dayen, ur yektib ara i qqaren. Ad wen-d-iniɣ ihi ad ken-ǧǧeɣ kan dagi ɣer wayen i d-iteddun, ɣer usekles i d-iteddun. Ad tt-sqerbeɣ s waṭas i wakken, yeɛni, ad twalim yakk d acu ara xedmeɣ. Yimsefliden-iw, i tessulfem, yeɛni nekkni di taddart-nneɣ, yeɛni d lɛib ad d-iniɣ isem n teḥcict-agi. Ma yella kra s tefransist qqaren-as le pourpier. S teglizit qqaren-as parsley. D la recette i sexdamen aṭas aṭas, yeɛni di la salade. Zemreɣ ad d-iniɣ ihendiwen akked les Pakistan sexdamen-tt s waṭas i lmakla-nsen. Taḥcict-agi, ad wen-d-iniɣ, telha ad tt-yessexdem bnadem, ama di tmeqfult neɣ ama deg uɣrum-agi n leḥwal n ucerrad, di la salade, di kulci. Zemreɣ ad d-iniɣ di lesnin-agi ɣer deffir, yeɛni d waṭas n teḥcicin i d-yeffɣen akkagi, nufa-d belli sɛant lfayda aṭas aṭas, ad tt-yessexdem bnadem, ama i ṣṣeḥḥa, ama i kulci. Taḥcict-agi d waṭas i tt-yessnen, d waṭas i tt-yesɛan di tebḥirin-nsen. Dɣa kam imawlan-iw sɛan-tt d lesnin, ttḥuccun-tt i tebḥirin-nsen, qqaren-tt. Almi d tineggura-agi i tt-ttaǧǧan, ɛla xaṭer ẓran d acu d lfayda-ines. Akka ma nniɣ-d lfayda i tesɛa teḥcict-agi, am wigad i ihelken lkunsir, ur ken-ɛniɣ, ur ɛniɣ iman-iw, ur ɛniɣ wigad i d-isellen, u ssarameɣ-asen s kra n wigad yakk i ihelken irkelli, imuḍan anda ma llan, ssarameɣ-awen ccfa s lɛeǧlan. Amin a Sidi Ṛebbi ameɛzuz. Ha-t-aya d acu-ten isufar ara tt-tebɛeɣ i teḥcict-agi, i tmeqfult-agi n wass-agi, ad s-rnuɣ ẓrudya, lleft, ifelfel, ṭumaṭic d lebṣel akked lbaṭaṭa, u ad s-rnuɣ llubyan taleqqaqt. Ha-t-aya s isufar-agi kan, yeɛni, ara tt-xedmeɣ tameqfult-agi n wass-a. Ur tettut ara, xas akkagi nniɣ-d, taḥcict-agi tesɛa lfayda aṭas, u daɣen ad tt-id-sseggriɣ, ad tt-id-ssewweɣ i wakken-nni ad s-teǧǧ irkelli lfayda-nni i tesɛa, ad tt-id-xedmeɣ di terbut. Twalam, xedmeɣ-awen-d, yeɛni, asexlaḍ n terbut, aseggas i iɛeddan neɣ ma ɛamayen ayagi ar deffir, xedmeɣ-t-id di terbut. Aseggas-agi, tikkelt-agi, ad t-id-ɛiwdeɣ, wa s leɛqel kan, wa t-id-sfehmeɣ akken iwata lḥal, akken ur ken-ittciḍi ara. Llan wigad i yi-ttabaɛen, ssnen ad ssewwen u ḥemmlen i yi-tebɛen ɛla xaṭer bɣan i yi-d-rnun afud. Llan wiyaḍ nniḍen ttabaɛen-iyi, ḥemmlen-iyi ɛla xaṭer bɣan ad rnun almad ɣer ɣur-i. Ihi ad d-sfehmeɣ ihi tameqfult-agi n wass-agi, llubyan-agi taleqqaqt, aql-i ferqeɣ-tt akk akkagi d tamecṭuḥt. Isufar-agi i d-iteddun akken nniḍen, ilaq-iyi ad ssimẓiɣ anegzum. Yemxalaf unegzum n tmeqfult weḥd-s, anegzum n useqqi n seksu weḥd-s, anegzum n leǧwaz weḥd-s. Yeɛni i wigad ara ilemden, ahat ad tili tedwilt anda ara d-sfehmeɣ inegzumen-agi lkulli, u daɣen ad d-sfehmeɣ anta lxeḍra ara yewwen tamezwarut. I wigad ara ilemden, yeɛni. Akken i d-tettwalim dagi, sɛiɣ snat n terbutin. Yiwet wwiɣ-tt-id si tmurt, ihin akkin wwiɣ-tt-id si tmurt, tagi wwiɣ-tt-id dagi, uɣeɣ-tt-id dagi. Ufiɣ-d d tagi d-wwiɣ dagi i iwesɛen ɣef tihin nniḍen. Dagi, ay imsefliden-iw, asexlaḍ-agi d asexlaḍ n terbut. Nekkni neqqar asexlaḍ, llan wigad i yeqqaren tameqfult. Zwareɣ aksum-agi aquran ɛla xaṭer i wakken ad iḥareb irkelli ɣef isufar-agi nniḍen. Tamezwarut yesɛa zzit, xaṭer yesɛa tasemt. Wa ad rnuɣ akk, ama d lebṣel, ama d ẓrudiya, nezmer ad nerr kulci ɣef tikkelt. D acu nekkini, si leɛḍil ad gezmeɣ isufar-agi nniḍen, bɣiɣ ad rreɣ tarbut-agi ad teḥmu, yeɛni sneqseɣ-as i zzit, u daɣen gezzmeɣ ttarraɣ. Akka, ma teggra-d teḥcict-nni, ad tt-rreɣ waḥed akkenni 10 dqayeq, 5 dqayeq ar 10 dqayeq, ad tt-rnuɣ, ad tt-ɣummeɣ dayen. Dinna ad twalim belli ur trennum ara yakk aman, yakk jamais, ulac akk aman-agi. Ad tqerɛem, bien sûr, ilaq ad d-yeww s ccuq, ilaq ad tqerɛem i wakken kan, yeɛni, ur yettciḍ ara. Dagi, yeɛni, ssuzreɣ kan akka ciṭṭaḥ n lmelḥ, yeɛni lbaṭaṭa-agi. Mi zemreɣ ur s-ttarraɣ ara irkelli, ɛla xaṭer aksum-nni aquran ad yebru i waman, ad imelleḥ akk wayen yellan daxel-inna. Rniɣ-as ciṭuḥ n leḥqaqer-agi n seksu, wwiɣ-ten-id si tmurt, dinna ad t-rreɣ ad yeww. Tasemt-agi, kun bɣiɣ ad tt-rreɣ d tamezwarut, nekkini rriɣ-tt d taneggarut. Dinna, am akka wen-d-nniɣ, ad s-sneqseɣ, ad s-ḥekmeɣ-as, yeɛni, i lgaz, u ad d-yeww s leɛqel, ad wen-d-nniɣ, ur yeḥwaǧ ara akk aman. Ur tettagadem ara irkelli, ad s-tinim ad yiciḍ, neɣ win ad d-yeqlu, neɣ. Ahat akkenni ɣer rniɣ waḥed 7 dqayeq neɣ 10 dqayeq, deg mi rniɣ taḥcict-agi ɣer sufella. Ad s-rreɣ aɣummu, u ad d-bruɣ i waman. Ad ɛeddiɣ ad d-slexseɣ seksu, ad wen-d-iniɣ kan, ad wen-d-sfehmeɣ dagi, asexlaḍ n terbut, mačči s seksu n smid. Seksu n yirden neɣ seksu n temẓin. Nekkini dagi seksu-agi n yirden ad t-id-slileɣ s waman yerɣan. Xemmeɣ yiwen n lbul n seksu, sin lbulat n waman yerɣan. D aslili, ḥadret ad teslexsem. Akka, d aslili kan ara teslilem yis, u ad tḍeqqrem aman-nni, ǧǧewt-tt ad isew ayen i d-yeggran. Ǧǧewt-tt, u ad twalim yiwen n seksu deg-s, ama ccek-it mliḥ, xas akkagi ad d-yeww kan abrid. Ad s-rnuɣ waḥed 2 n dqayeq, dagi ad ɛeddiɣ ad s-rreɣ seksu-agi ad d-yeww, dɣa dayen wwḍeɣ ɣer taggara ay imsefliden-iw. Ẓram belli ur s-xdimeɣ ara yakk aman, xaṭer d tazegzewt-nni ara d-yebrun i waman. Ha-t-aya. Ma d seksu atan yelxes. Yeɛni ur ttɛeṭṭileɣ ara. N wasmi d-cfiɣ, yeɛni asexlaḍ n terbut yettewway abrid. Mačči d asfur ad t-id-nesfur. Iraggen-agi d-tettwalim akkagi, ur d-sfureɣ ara seksu-agi. Slaleɣ seksu-agi n yirden s waman yerɣan, d aslili. Ḥadret ad teslexsem. D aslili kan, tḍeqqrem aman-nni. Dinna ad s-xemmeɣ cwiya n lmelḥ, u ad s-rnuɣ cwiya n zzit. Walaɣ belli neqsen waman, yeɛni zeqfen waman di terbut-agi, mačči mliḥ. Axaṭer sya ara nerr seksu, ad zeqfen, u ad t-ɛasseɣ mliḥ i wakken kan ur yettciḍ ara. Amar ad ttuɣ, yeɛni dagi, deg mi ara t-nerr akk akkagi, yeɛni ur t-nreddem ara, ad iqqim kan akkagi. Mi t-nwala ɛeddan-d iraggen, d ayen yewwa, yewweḍ ɣer wanda ara t-ččen iɛeggalen. Ilaq ad s-tesmeḥsem, xaṭer twalam lukan yesɛa aman, ad teẓrem belli yesɛa aman. Mais ma yella akka zeqfen waman, ur yesɛi ara lḥess. Safi dagi, ilaq ad tqerɛem iman-nwen. Yeɛni ulac ama d icciḍ. A Rebbi. Ur yettciḍ ara, yeɛni ulac yid-neɣ yemma. Tura d ayen yewwa, ad t-id-sserseɣ, wen wani ma icaḍ neɣ xaṭi. Xaṭer iwɛer ciṭuḥ, meɛna Usexlaḍ-agi n terbut ara tt-id-ddmeɣ. Yeɛni swaswa kan. Ay imsefliden-iw, aql-i wwḍeɣ-d ɣer taggara n tedwilt-agi, u ssarameɣ d tadwilt ara wen-iɛeǧben, ara d-yeddun di lebɣi-nwen. Ma yella kra tedda-d di lebɣi-nwen, ayɣer xaṭi ur s-tessuzurem ara i wakken kan ad taweḍ ɣer wigad ur yessinen ara. U daɣen bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ, ḥader ad wen-truḥ la recette-agi, xedmut-tt-id, ɛerḍut-tt-id i wigad i leɛmer i tt-id-nexdim. Asexlaḍ n terbut, tikkelt-agi iɛeddan xedmeɣ-t-id di tmurt, tikkelt-agi xedmeɣ-t-id di Langliz. Taḥcict-agi ad s-tafem, yeɛni, deg imarciten, ama imarciten ipakistani ihendiwen, snuzuyen-tt, d taḥcict i yesɛan lfayda aṭas, aṭas. U tikkelt-agi daɣen dikin mačči s tɣenjawt ara t-ččeɣ, bɣiɣ ad t-ččeɣ deg ufus-iw. Amek i t-nsett zik wasmi meẓẓiyit, ad nezzi ɣer rrif n lkanun, ad t-nečč deg ufus n yemma. Ihi ad wen-d-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ di lehna d lxir, timlilit yid-wen di tedwilin i d-iteddun.